International Finance Corporation kontinua apoiu setór turizmu iha Timor-Leste, maibé presiza kria baze dadus ida hodi sai sasukat. Iha Fórum Investimentu tinan 2025 ne'ebé realiza husi governu iha Sentru Konvensaun Dili, David Friedman aprezenta pontu importante rua ba dezenvolvimentu setór turizmu. Primeiru mak servisu hamutuk entre entidade hotu no segundu mak kria dadus ruma hodi sai sasukat. Maibé, aleinde ne'e, formasaun do públiku kona-ba área servisu iha setór turizmu, no hanoin husi diskusaun ne'ebé temi ne'e mós aspetu partisipasaun foin-sa'e, juventude ninia knaar iha servisu turizmu, no mós empreendedorizmu iha área turizmu. Nia temi ligadu ho turizmu komunitáriu, maibé karik bele aplika ba kuaze setór turizmu sira. Ita hakarak dezenvolve, maibé se dadus la iha, difisil atu sukat ita-nia susesu. Iha inglés iha liafuan ida, ita katak management is measurement. Se hakarak jere, se la iha sasukat, entaun la iha jestaun, la iha. Entaun, ba setór turizmu tomak, ita mós tenke iha dadus, para ita bele haree ita-nia progresu. Ita mai hamutuk, ekipa ida, ho vizaun ida, esforsu ida, ne'ebé ita servisu hamutuk, ida-idak ho knaar ne'ebé la hanesan, maibé ho dalan ida, luta la'o. Ne'ebé husi Grupu Banku Mundiál, obrigadu ba oportunidade, koopera ho ita-boot sira hotu, obrigadu wa'in, no konta nafatin ho ami-nia apoiu. Durante ne'e, iha ona diskusaun barak kona-ba dezenvolvimentu setór turizmu, hodi sai reseita alternativa ba Timor-Leste, tanba durante ne'e depende de'it ba fundu petrolíferu. Lamberto da Silva, GMN.